Indi ejo na, indi, indi, indi. Ja, ja, ja. Tumi iye guriba, dada, sidi ami hi gotto? Tumi iye guriba de. Ebar, ebar, ebar. Mane thai iye. Ecche amar siyonni asol nang olode Porijoy Chakma, baba nang olode Hiralal Chakma. Te amar clubor ekko onnotomo sodosso. Te ecchettun dhuri amar clubor ekkan dol ekkan ham adot loye. Amar jedukko clubor member agi ami, prottekor jonmo tarik siri lipiboddo age, tar somoy ele jar je ami tar birthday ami palon guribong bekkune. Prottek sodossore ami somoy ele jar date of birth o iye age, jette thik oi, seni ami tare iye guri moddhe pale dibong bekkune milinei. Te ecche 8 tarik, 5 mas, 1986 salot tar jonmo, ecche olode jonmo bar tar 8 tarik, 8 May, ecche ami amar siyonner, amar clubor siyonnette ecche ei birthday bo, jonmodin ami palon guribo, ba bekkune aro tali majjo. Te ekka hujuli guribong. Te ekka cake ekka habo. Age phone de na. Age phone de na. Happy birthday wish guribo. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Sigonne Hakka. Birthday to you. De, tomare habe de. De, bekkune habe de. Habe de. Are habe de. Hatru tru ona, mo, birthday. Bekkune ekka ekka habe de. Ei jottun dhuri amar clubor ekkan pot sola suru oi jiyegoi. Ei jottun dhuri, ei dinottun dhuri, edokke ile har age, ser pore har age, mane siriye jar iye age, ami bekkunor birthday ami thik guri palon guribo. Thik age, thik age.